Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Mancari rajo. Dalam pado maso itu, di nagari Camin Talayang, nagari di dalam sangaik rusuah. Tiok urang bahati susah, indak ado manaruah sayang, gadang ketek tuo mudo, bapusu-pusu kian kamari, karano rajo baru mati. Rajo banamo Rajo Tuo, rajo nan tidak ado baranak, kamanakan jo adiak tidak pulo, rajo surang tungga babeleng, pinang sabatang ateh bukik. Alah tujuah kali maadokan rapek, rapek mupakat mancari rajo, sia nan patuik ka pangganti, sarupo manggantang anak ayam, masuak tigo kalua tigo, bak maheto kain saruang, tidak ado bakasudahan. Hilang aka basa-basa, sarato dubalang jo mantari, tatumbuak pikiran maso itu, tidak tantu nan ka disabuik, sanan bakato manti tuo. Manolah tuan adok adang, nan salingka dalam rapek, manuruik pikiran hati ambo, jikok ka tapi asak ka tangah, kalau di tangah digampai, manuruik adat nan biaso, tidak putuih di balai ruang sari, bawok ka balai basa-basa, tatumbuak juo tantang itu, bawok baiyo jo nagari, sarato urang ampek jinih. Sapakaik urang ampek jinih, kok bulek buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan, kalau dapek kato sasuai, dapek kato nan saukua, itulah kato sabana kato. Jikok diasak inyo layua, kalau dibubuik inyo mati. Mandanga kato manti tuo, sapakaik urang nan banyak, surang pun tidak nan balang. Kan iyo di hari nan barisuak, kutiko matohari sapanggalahan, sanan batitah manti tuo kapado dubalang pagawai nagari. Mano ang kaduonyo, kito maadokan rapek-rapek, sadiokan tampek basa-basa, sarato tampek imam katik, cukuik jo tampek cadiak pandai, gugualah tabuah larangan. Mandanga kato manti tuo, manyambah dubalang pagawai nagari, disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, diunjuakan lutuik nan duo. Bakato dubalang maso itu, apo parentah kami junjuang, apo titah kami tarimo. Kan iyo dubalang gagah, kalau bakato inyo mandareh, capek kaki ringan tangan, alun disuruah alah pai, alun ditagah alah baranti, diguguah tabuah larangan, sahuik manyahuik tabuah nan banyak, maningkah tabuah di ilia, tabuah Jumaik panyudahi. Mandanga tabuah babuni, takajuik urang nan banyak, di lurah alah mandaki, di bukik alah manurun, nan jauah datang bakudo, nan dakek bajalan kaki, nan buto datang bairik, nan patah datang batungkek, nan lumpuah insuik-insuik-i. Rapek rapapek di tangah padang, gadang ketek tuo mudo, laki-laki parampuan jo anak-anak, jimek sadonyo ka tangah padang. Lah panuah di nan data, nan lakuang panuah pulo, sanan bakato manti tuo. Iyo juo mamang urang tuo, duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Mukasuik kito maadokan rapek, mintak pikiran ka nan banyak, satantang dari rajo kito, lah 3 bulan nagari indak barajo. Rajo tidak bawarisan, hilang tidak bapangganti. Kito nan hiduik samo marantau, kok duduak samo randah, kalau tagak samo tinggi. Indak nan patuik jadi rajo. Mandanga kato manti tuo, bamacam-macam pandapek urang, satangah disuruah baundi, bakato pulo urang tuo, urang tuo nan panjang jangguik, umua lah labiah 100 tahun, bakato urang tuo nantun. Mano sagalo niniak mamak, sarato alim ulama cadiak pandai, sarato kito urang nan banyak, warih nan bajawek, pusako nan batarimo, samaso urang tuo dahulu. Jikok rajo tidak ado, rumik rasonyo ka pangganti, tidak ado batali darah, baiak jauah, baiak hampia. Rancaklah gajah kito lapeh, gajah putiah sati batuah. Inyo disuruah bajalan, kito mairiangkan di balakang, baitu adat nan bapakai. Baitu warih nan bajawek, sungguah pun baitu pado denai, pulang maklum pado nagari. Ambo nan utang manyampaikan. Mandanga kato urang tuo nantun, sapakaik urang kasadonyo, saciok bak ayam, sadanciang nan bak basi, sakato urang sanagari, lah sudah rapek maso itu. Bajalan urang nan banyak, dicari hari nan baiak, diliek kutiko nan elok, untuak malapeh Gajo Sati, untuak mancari Rajo Camin Talayang. Pado kutiko nan elok, alah dibaka kumayan putiah, sarato sitangi harum-haruman, urang bahimpun tapi labuah, maliek gajah ka bajalan, dilatakkan karando kaco, dilatakkan ka pungguang gajah, baaleh jo biludu sirah, tapi baukia banang ameh, batirai baukia-ukia. Takambang payuang bajambua-jambua, batirai babiku-biku, tunggak mangga ameh sabatang, batarali perak aso-aso, baukia-ukia ula nago, kaja-mangaja buruang tabang. Sangaik rancaknyo karando kaco, bakudo sagalo basa-basa, kudo bapalano biludu suto, bamacam-macam ragi palano, baukia basuji banang ameh, duduak sagalo dubalang mantari, duduak baracak di pungguang kudo, mamakai pakaian kabasaran, batatah batabuah ameh, pakai deta batatah intan. Dibaok panji-panji marawa, sarato tunggak jangguik janggi, diarak jo talempong pupuik sarunai rabab kucapi. Bajalan gajah nan sati, musik babunyi mairiangkan, ibo hati mandangakan, malapeh gajah mancari rajo. Balam barabah ateh karang, dipikek di ateh tali, salam takzim dari pangarang, kaba dialiah hanyo lai. Kaba dikisa ka Gombang Alam, sarato Puti Nilam Cayo, hari nan sadang tangah hari, sadang bunta bayang-bayang. Baranti panek kaduonyo, duduak bataduah di bawah baringin, baringin gadang rimbun daunnyo, taraso paruik lah litak, lapa jo hauih badan, digosok pulo mustika nago, disaru makanan maso itu. Ado sakajok mato, tahedang makanan jo juadah, makanan nan lamak-lamak, makanan puti rajo-rajo, makanlah Gombang jo Nilam Cayo. Disuok nasi duo suok, cukuik katigo inyo lah kanyang, dibasuah tangan hanyo lai. Ado sabanta antaronyo, tadanga suaro sorak-sorai, sarato bunyi pupuik jo talempong, bunyi-bunyian dari jauah. Adang-adang tadanga randah, adang-adang tadanga tinggi, bunyi batambah hampia juo, sanan bakato si Gombang Alam. "Usah adiak anjak dari siko, kito nantikan apo nan datang," katonyo si Gombang Alam. Lah tampak gajah nan datang, diiriangkan sagalo urang bakudo, gajah maadok ka Gombang Alam, dituruik Gombang jo si Nilam Cayo, tibo di muko si Gombang, gajah baranti hanyo lai, diambiak pinggang si Gombang, dilatakkan ka pungguangnyo. Baitu juo Nilam Cayo, balalai mambalik pinggang Nilam Cayo, dilatakkan pulo ka ateh pungguang. Maliek cando nan bak kian, turun urang ateh kudo, samo manyambah kapado Gombang Alam, sanan bakato manti tuo, "Ampun ambo dang tuanku, ampun baribu kali ampun, adopun kami nan banyak nangko nan dari Camin Talayang. Lah malang tibo di kami, rajo kami lah lamo bapulang, labiah satahun tidak barajo. Sapakaik sagalo isi nagari, iyo sagalo hamba rakyat, malapeh Gajah Sati mancari rajo. Kini basuo jo tuanku, tuanku dibaok ka ustano, manjadi rajo mahukum adie, pusek jalo pumpunan ikan, tampuak tangkai Camin Talayang." Sanan manjawab si Gombang Alam, "Mano sagalo niniak mamak, tampek mahukum adie-adie, sarato alim jo ulama, suluah bendang dalam nagari, sarato urang cadiak pandai, parik paga dalam nagari. Lorong kapado badan denai, umua baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang, aka singkek bana pun tidak, balun patuik manjadi rajo. Bukan murah manjadi rajo, pandai maukua samo panjang, pandai mauji samo merah, tahu dieriang dengan gandiang, tahu di sakik hamba rakyat, di lahia rakyat manyambah, di batin rajo nan manyambah, karajo barek rajo nantun, alun tapikia di badan denai." Sanan manjawab manti tuo, "Ampun ambo di tuanku, tuanku tak dapek batangguah-tangguah, sudah sapakaik hambo rakyat. Kalau diliek sipat tuanku, basuo bana sifat rajo, asa rajo ka rajo juo, asa puti ka puti juo." Salasai manti manyambah, gajah bajalan babaliak pulang, diiriangkan dubalang jo mantari, sarato basa niniak mamak, maracak kudo baganto. Babuni canang jo talempong, sarato pupuik jo saluang, buni sorak dengan sorai, gagap gumpito dalam rimbo, sagalo urang basuko hati. Lorong kapado Puti Nilam Cayo, sarato Gombang Alam Sati, bacahayo pakaian kaduonyo, pakaian ameh intan baiduri. Awak rancak batambah rancak, duduak basandiang dalam karando, karando kaco di pungguang gajah, kipeh basabuang suok kida, gajah bajalan tidak baranti, nan dituruik basarang dakek, nan ditinggakan batambah jauah. Tibo gajah dalam nagari, iyo nagari Mandang Kamulan, rajo banamo Rajo Sati, bapak kanduang Nilam Cayo. Baru maliek pararakan, takajuik rajo maso itu, sanan dihimbau dubalang gagah. Tibo dubalang batigo, sanan manitah rajo nantun. Mano kalian katigonyo, buni apo di pintu nagari, cubo pareso buni nantun, bari kaba pado denai. Kan iyo dubalang rajo manyambah inyo maso itu, lalu bajalan katigonyo, bajalan bagageh-gageh, sanan bakato dubalang rajo kapado pangiriang Gombang Alam, "Manolah tuan kasadonyo, bukan ambo salah siasek, tidak ambo salah tanyo, ambo disuruah disarayo, iyo daulat dang tuanku, apo mukasuik datang kamari, tidak buliah tuan bajalan sabalun parentah rajo kami." Mandanga kato dubalang, manjawab pangiriang Gombang Alam, "Kami datang nan dari rimbo, mambawok Rajo Camin Talajang, rajo baru naiak nobat." Lah sudah kaba didanga, bajalan babaliak ka ustano, sanan manjawab dubalang, disusun jari nan sapuluah. "Ampun ambo di tuanku, ambo maliek gajah gadang, di atehnyo duduak rang mudo laki bini, ruponyo Rajo Camin Talayang, cukuik dubalang jo mantari, maracak kudo surang-surang. Labiah 100 banyaknyo, cukuik jo buni-bunian." Mandanga kato nan bak kian, bajalan rajo nak maliek, diiriangkan Puti bini rajo, sarato dubalang jo panginang. Lah tibo cando di pintu nagari, tampaklah gajah jo urang banyak, satu tibo mambari salam, sanan bakato Rajo Mandang Kamulan, "Manolah tuan sado nangko, datang di mano garan tuan, apo mukasuik datang kamari?" Kan iyo Gombang Alam sarato Puti Nilam Cayo turun ka bawah kaduonyo, satu tibo mambari salam, mandanga kato rajo nantun, sanan bakato manti tuo, "Ampun kami di tuanku, kami dari Camin Talayang, karano rajo sudah bapulang, tidak ado ka panggantinyo, kami lapeh gajah putiah, pancari Rajo Camin Talayang, dek untuang takadia Allah, dapek rajo nan pangganti. Hasia mukasuik hanyo lai, mukasuik hati babaliak pulang ka nagari Camin Talayang." Tatkalo urang sambah-manyambah, dek Puti Nilam Cayo, mato tak lapeh maliek rajo, sarupo bana jo bapak kanduang. Mandeh kuruih indak badagiang, abuak putiah di kapalo, diliek dipandang nyato, sah bana mandeh kanduang. Tidak inyo ragu lai, dituruik bapaknyo mandeh, dipaguik kaki kaduonyo, aia mato gurak gumarai, bakato sadang manangih. Hiduik juo malah bapak den, baitu juo mandeh kanduang, iko Puti Nilam Cayo, anak bapak nan dahulu, nan dilarikan raksasa garagasi, barakaik tolongan tuan nangko, tajajak juo tanah tapi. Kan iyo mandeh jo bapak, didukuang anak kasukoan, tidak dapek nan ka dikatokan, raso baranak duo kali, tacangang urang nan banyak, batamu anak jo ibu bapak, maramang bulu kuduak urang, ibo lai suko pun lai, sanan bakato rajo nantun sambia basalam jo Gombang Alam. Manolah anak kanduang ambo, sado urang nan ado adang, baiak manti jo panghulu atau alim jo ulama, tidak buliah tuan bajalan, ditahan tuan 7 hari, kito baralek basuko-suko. Mandanga parentah dang tuanku, sanan manyambah manti tuo, ampun kami di tuanku, ampun baribu kali ampun, kok buliah bali dangan pintak. Pulang juo kami dahulu, sabab baitu kato ambo, usah cameh urang di kampuang, kami bajalan alah lamo bana. Mandanga sambah manti tuo, bakato rajo maso itu, "Kok itu pintak tuanku, buliah pulang nan satangah, satangah lai tingga di siko." Mandanga titah dang tuanku, sananglah hati kasadonyo. Kan iyo samaso itu dibaok urang nan banyak ka ustano, bajalan gombang jo nilam cayo. Niniak mamak mairiangkan dari balakang, sarato basa imam katik cukuik dubalang nan gagah-gagah. Alah tibo di ustano, barabuik dayang jo panginang, maliyek Puti Nilam Cayo dalam hari samalam nantun, utang maurah parasaian sajak dilarikan raksasa sampai basuo jo gajah. Urang mandanga carito si Nilam, ado nan manangih kaiboan, jikok mandanga kasanangan, banyak tagalak basuko hati. Urang Padang mamunta banang, dipunta dilipek-lipek, dilipek lalu dipaduo. Kalau dirantang inyo panjang, elok dikumpa naknyo singkek, diambiak sajo nan paguno.